If you're feeling me, say she's. All right. I'm gonna kill the beat, you know. Kill the beat, you know. Kill the beat, you know. If I say Ogogoro Biko, you say Ogoro Migwo. Eyo, eyo, are you with me? Are you feeling me now? Ogogoro Biko, Ogoro Migwo. Shut up! Fish you sef. This is this. Na the problem wey una get for this country be this. You don. Go outside, go outside. You don recognize top celebrity. You don recognize a top celebrity when you see one. I perform in Dubai. And I perform in Malaysia. I have two Grammy Awards. No be juju be that. Oga, thank God you are here. Thank God what? Oga, calm down. Relax. What have you done to my How you people behave in this country? How? You don't have any respect for your top celebrity. My friend, you spoil my show and you're going to refund me. I performed this song in Dubai. I know what happened in Dubai.